Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru. Wadidaw, berwarna biru semua ya teman. Wih, coba kita lihat. Wadidaw, ternyata berlumpur. Widih, sangat berlumpur sekali. Ini ada keranjang, kita kumpulkan saja ya teman. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wih, sangat kotor. Widih, sangat berlumpur ya. Wow, sangat besar. Widih, ada yang besar lagi. Wow. Wih, wadidaw. Widih, sangat besar sekali. Banyak sekali mainan besar-besar ya. Wih, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go teman. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wadidaw, mainan apa ini? Wih, hampir bersih. Ternyata yang ini mobil Pak Polisi. Widih, keren. Gokil. Sudah bersih, kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat ada bulldozer. Wis, mantul. Wow, mainan apa lagi? Wadidaw, lihat yang ini ternyata bus telolet teman. Widih, gokil. Wow, mainan apa ini? Sangat besar. Wadidaw, ternyata mobil keren. Wah, gokil, keren sekali. Wow, mainan apa lagi? Yang ini mainan forklift. Wis, sangat keren sekali. Wah, mainan apa lagi ya? Yang ini ternyata truk monster. Wis, mantul. Wadidaw, mainan apa ya? Widih, lihat yang ini ternyata mobil truk. Widih, truk kontainer ya. Gokil. Wow, mainan apa lagi nih? Widih, lihat yang ini ternyata mobil pemadam kebakaran. Mantap. Cihuhuy, keren-keren. Wadidaw, lihat teman, yang ini ternyata tank baja. Wis, mantap. Wow, mainan apa lagi? Widih, lihat mobil silinder. Wis, untuk
Wah, untuk pengiling aspal ya. Wih, mainan apa lagi? Kita bersihkan lagi. Wadidaw, lihat hampir bersih. Wow, lihat yang ini ternyata truk tangki. Gokil. Wih, mainan apa lagi nih? Wadidaw, lihat yang ini ternyata kereta api Thomas. Oke, gokil. Kita lanjut lagi ya. Wadidaw, lihat yang ini ternyata kereta api. Gokil sekali. Wow, ada yang besar lagi nih. Banyak sekali mainan yang besar-besar ya. Wah, lihat yang ini ternyata truk molen. Untuk pengadukan semen. Mantap. Wah, mainan apa lagi? Ih, hampir bersih. Wadidaw, lihat yang ini ternyata mobil ambulan. Wah, keren sekali. Widih, hampir habis ya kita bersihkan. Wah, yang ini ternyata mobil balap. Gokil, ini yang terakhir. Wadidaw, mainan ular. Wah, mantul. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.